Joto no lamchok sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe. Tini joto no ma sirimo khe bo se Arakan hing ye keha abo ha ktor chung si ou. Mami khe boro wo chung nuh ou British sorkar 1948 wo Burma no, Myanmar hingmo ma, abo sadin khe ye ri ha. Abo sadin khe paimo ni yakgu wo khe, British rao ni yak wo lapaimo ni yak khe jonota ottachar hing ye abo khe jonota rao boro wo sason khe ye tong ha. Abo khemo ni yakgu wo Arakan sadin ongmo ni yakgu wo tini yo chung naiphi naising khe, tini krung ye aro ni Arakan ni keha force no chung hingmai ha. Abo dei khe ye tini yo Rohingya rao no Bangladesh wo hoih ye khokchuimo bai khe brang no jemaimo khe ye tini yo Bangladesh wo soronarthi kláiphai ye thanng ha. Arakan army rao chla broi tini yo training khe ye se aro chla rao ma pho thaoh ya, broi rao pho training khe pai ye tong ou. Bodei khe se brang chung naiphi naising khe, brang sadin mo rao pho no batha khe ye 240 bosor ka ye thanng ha. Abo kamo ni bsing yo se tini yo bodei khe chung nuh ou, China, Burma bodei khe ongmo ni yakgu wo se brang 40 bosor, brang 42 bosor kamo ni yakgu wo khe, brang alada khe ye kau, kma, culture bodeima rao brang ni pa tong ou, alada khe ye se brang saingphi ye se bodei khe ong ye tong ha. Are bo se tini Arakan ni army hing ye brang snam ye se tini yo chla pho broi pho training khe pai ye tong ou, akhe brang no nangkhruhnai rao kma rao rangkho poicha rao pho no tong hing ye bo keha achouhlaimo dei khe nuhphi ou. Bodei khe omo bai khe tini Bangladesh ni border bai motamuti abo border rao wo brang hahsoing ye se Arakan ni army rao bodei khe brang hahsoing ye se tini yo Bangladesh pho dokhol khe ni nai ye tong ou. Abo dokhol khe ni hing ye naimo dei wo no tini yo brang sadin pho no saing ou. Akhe Cox's Bazar bai mahinai 270 kilometer, 270 kilometer sampha abo zaga wo se brang tini yo Bangla bsing yo hahphai ye tong ha. Kha khe bujang Doctor Yunus, tini yo upodesta hing ye Bangladesh wo ha tui ye tong ou. Aboro gondogol ong ye tongmo ni somoi yo se tini yo brang phai mairuh, mairuh khe ong ye tong ou. Bodei khe se tini yo Arakan bahini bai Myanmar chung hingmo Myanmar jonota. Aboro ni commando rao, kma rao, abo Ahmedabad rao, abo rao brang khe ye tong ou. Abo dei khe se tini yo Myanmar ni phoji rao pho Bangla wo hahphai ye tongmo ni kaukma rao se. Mami khe brang ha ye bodei khe border wo nai di, bo border jora wo Rohingya rao khaih ye ma tongmo, brang border krung ye, border ni lasing ye pho no, border lai ye pho no ha ye tongma bo ye tini Bangla ni phoji rao pho phaingpai sao ya ye zaga zaga le knoih ye se ma tong saomo rao ong ye thanng ha. Are bo ye uanama suh se brang kha ha khe India no batai ye tong ou, tini yo India no sanoi bai, satham bai, sabroi bai khe bodei khe brang mchemri lamai yo kmang hing sa ye tong ou, brang ni deso wo khe bodei khe ong ye tong ou, Arakan ba Myanmar ni phoji, soinno rao ba aro ni Arakan army rao se phai ye hahphai ye tong ou, bodei khe no kau kasa ye tong ou, Myanmar ni kha bai ajang bai, brang rom khelai ma khe se bodei kosla khe ye rom touh bodei khe khe tui ou. Joto no khakchang ou Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no. Tre video kta maisa nai ba panda wo nang bo channel bai krung tong di. Akhe kta ang khe subscribe khe di hing ye nono ma sir.